Bonswar Lil Moris, zot kone, la mo dan enn moman refleksion, mo pe kondwir, mo reflesi, mo dir, misie Darren aktivis. Mo dir, be, Bondie dir mwa, sirtou mo devan enn plas reliziez, la mo pa pou dir zot kot sa, mo mansionn zot, reliziez. Me Bondie dir mwa, Rakel, to pou bat Darren, 400% to pou gagne. Se enn dominer. Mo'nn tir twa dan prizon akoz bann la finn fer dominer, to ena met ladrog ar twa. Donk, Bondie dir mwa, mo'nn tir twa, Rakel, dan prizon, parski pou montre, dir pou to partaz mo parol, montre pa fer dominer. Donk, mo dan pozision gagnan, mo dan pozision dominan. Ki Darren, mo bat li boukou, mari bate mo bat li. Me si mo bat li, se enn dominer, be Bondie ki pou dir. Bondie pe get mwa, Rakel, hein, mo'nn gagn twa la, misie Rakel Jolicoeur. Mo'nn tir twa akoz enn dominer, bann la met planting ladrog ar twa. Mo'nn tir twa, mo'nn donn bon lavi, to inn plore, to inn demann mwa pardon, mo'nn pardonn twa. Bondie pardone li. Me twa, to pa pardonn Darren, aktivis. Me ki mo ete pou mo pa pardonn Darren, aktivis, mwa? Mo pa enn pli for ki Bondie. Mo bizin pardone, mo bizin partaz so parol Bondie. Darren, aktivis, met twa alez. Mo pe demann, hein, an mem tan, tou bann ti zanfan ki ekout mwa sante, ki gran dimoun, ki so vie dimoun, mo onte, mo'nn rant dan bases avek Darren, mo'nn reponn li par vilgarite. Me selman vilgarite la, inn aport larezon azordi. Ki, zordi, kouma dir, mo bizin resi kontrol mo lemosion. Mo lemosion, li pa kapav pli for ki mo loner. Mo bizin gard mo loner. Donk, Darren aktivis, to kapav marse free. Mo pa pou tap twa. Mo fini pardonn twa, to seve pa pou touse. Parski mwa, mo dir twa fran, mo fini pardonn twa. To konpran la, mo frer? Di, Lil Moris. Sirtou, serse, nou tir enn leson, leson ki nou tire dan zafer mwa ek Darren la, li servi enn mo, li dir, dan kreol, zame pou ena lerwa akoz bann dimoun kouma twa. Lerla mo'nn reponn li, zame mo ti pans sa, sa vinn dan mo labous, se parol Bondie. Mo pa enn kreol mwa, mo enn Morisien. Donk, nou enn Morisien, malgre ena lager Pakistan avek Lenn, pe fer enn konfli. Me nou, nou res Morisien, nou res, nou zanfan res dan nou lakaz, nou zame enn zour nou gagn roupe avek Lenn ki Pakistan direkteman. Li kapav ed pei la, wi, me direkteman pou aranz nou lakaz, pou tir nou rasion, nou pa gagne. Donk, nou les bann la get zot lafer, ki Palestinn, ki lot, tou lager ki ena, nou pa rant dan zafer personn, nou get nou fami, nou get nou zanfan. Kot ena lager, kouma mo pe fer zordi la, mo dan pozision gagnan, dominan, mo ti kapav eklat Darren, Darren, mo sanpe. Mo pardonn twa, mo tir leson de Bondie, Bondie dir mwa, Rakel, to bizin ena lemosion, to bizin kapav kontrole. Mo lemosion, mo les mwa porte. Me, nou bizin tonbe pou nou gagn, la, nou bizin fer defet pou nou resi gagn viktwar. Nou bizin tir leson de nou defet pou nou resi antisip lot kou pou pa gagn defet. Sur ce, peace, 666. Mo albem pe sorti 2025, biento mo ti klip pou vini pou zot, pa gagn traka, sirpriz, sirpriz. Pou ena tou, mo albem 2025 pe vini net. Lafami, 666, vide wiski, napa vitrom. Rakel plore kouma enn fantom. 14 Pro Max ki mo iPhone. San oubliye lafami, mo dir zot, mo pa servi autotune. Mo lavwa dorizinn. Mwa.